Ke karakory ma tao ma? Ouais, ça va ton. Ke ino ma feeling tao? Feeling tsy de misy ton ouais. Allo tsika andeha inspira kata amy ragno agny ele. Ah, tsika hiala ton. Tsika hiala ton naka. Ody? Karibu. Karakory ma chérie e? Velomanao chérie. Aza, nanakory ma nanjary karaha zay ndraiky mas tia? Za kajo amy toetriny zokilanao. Aza, za nahy tsy maintsy magnaraka anao agny fo chérie. Chérie.